Sanibonani, molweni, njanamkela kwezase-TV ngesixhosa. Sinobafana Sithole apha ongumfundi waseKrail High School otyholwe nge-rape ngomnye umfundi ogama lingu-Amanda Nzimande. So ubafana ubhale ileta ke kumama wakhe ethi uyathemba into yoba xa sele eyifumana le leta umama wakhe yobe yena engasekho emhlabeni. So uzibulele ngokuzixhoma ngotayi kwenye ye-classrooms zasesikolweni. Uthe ugirl ke xa ebhala phayana, ugirl uzibone ngumuntu ongcono kunaye, yiyo lento enze kanje. Uthe wathi ke ucela uxolo kugirl, kodwa yena zange amdlwengule. Akasosihlwengu yena. Umshwabulele ke kule leta ethi, may she never find peace in her life. Ekugqibeleni kule leta uthulisa umama wakhe nje, uthi thula mama, ungakhali, uzovuyisa intshaba. UAmanda ke lo kuthiwa uthi yena ubedlala. Guys, udlala njani nge-rape? Bangapha abantu abasejele today abangazange badlwengulwe mntu. Yo, ibuhlungu nansi into. Wanga ke umphefumulo kaBoy ungaphumla. Wanga umthetho ungadlala indima yawo nawo ngakuAmanda. Asazi ke sizolinda. Enye comment esiyifumeneyo yomnye umfundi kwesi sikolo befunda nobafana kuthiwa uthi kwa uprincipal wesikolo uyidlalile indima yakhe kukufa kwabafana. Kwa udeputy wakhe onguPhehla, uprincipal yena ngulotha, bayingqinile eye-rape bade bamuxutha zonke ezi badges nizibonayo ne-awards zithathiwe. Khange kuxelelwe nabazali ke ngepunishment ebeyinikwa esikolweni, namapolisa kangaxelelwe. So gqiba bamthatha bawumvalela kwiclass ekuthiwa si-storeroom. Kulapho kubafana ahlale khona wabona into yoba no, kubhetele ndife kunale into, ngoba vele beyazi uzoya ejele emveni kwayo yonke lento. Bangapha abantu abasejele sebehanjisiwe, bayabanjwa bebanjelwa i-rape. I-rape nje umthetho wase-South Africa uqine kakhulu ke when it comes to into ye-rape. Ngcono nomuntu obulile umuntu. Abadlali bakubamba ngoku kwi-rape. So bezazi ke uBoy ba i-future yakhe ayisekho, igqitywe ngubani phofu? Ku-Amanda Nzimande othe ubedlala. Yo, enkosi, ngicela siqhubeke silike, subscribe futhi until siphinde sifumane istory ngo-Amanda esilandelayo. Bye.